numanyete ng'abakungu mbara abakoro banyuomera tiguriri bare kobetererigwa akonyuomeri guri sacha tanje tipi numanyete nonye mbono mbarororo asokerete gusomo sacha akonyora bwato mukungu okoranga agamacheti komobetererigwa gusachiete komong'aina akamutarera nera bwate bwangire kogena ndi bwangire gukwa numanyete buno ogosaba yogotebi ng'ae Nyasaye narorire tari gukwa utagonkonya mwanje tari ng'ango nyuomando oyungorete ki oyunganchete no. It is God ogokore miracle iyanyarekana kwa mwanja buna akorete ki bunari no situation of things abantu mbare banyura maruba kabero kirenga oyo bono tagotiga marua oyu nayo gukwana bo oyo bono tagotiga bakungu oyu nayo gukwana bo oyo bono tagotiga kubongi basacha onarire okoranga ne dosi yaye oyu nayo gukwana bo ase Nyasaye situation teyo ekorokunga it is beyond repair ya Nyasaye no morisione tinkoremerwa no circumstance no time can hinder God. Hakimwara teba mina bunaje kigitaka gokonya ekiagara konya gwakuro moyo ng'aintu intu nonya nango batumbetie intu abatoroje buna chikaraya nango yuo gogakinga kibono na machiko kotebo bena atigire nango yuo ango tariere Nyasaye. Get to the point. Take a step forward. Gamba kwani ya morebu na lilimu atebi nkango njende bobe ya taba sese ni karibu ntagetemba omwenga aseng'encho chinsa chiamenyokire ng'ise gosoa ase tobikieri entambe tinkobaikera onda abachande lakini egente ekemonkere manyete naende inde sua egente kia kemone ki Daudi agokwana ase Psalms 23 nga Nyasaye no morisione tingoremerwa lakini ninkoeri ng'ane erimo rigoteba nga God is my strength. Nyasaye nere chinguru chiane timaeti ngigekogera tintebe tinga God is your strength ekiagera ng'ise goteba igo nderusio igo nebeko naye kogwanchobo that God is my strength. Nyasaye nere chinguru chiango chiane egente kyo nabora kerore ng'ane igesinini lakini nintagete nkoere sering'ane erimo mong'ina oyomo yonyuometwe ase chingaki chiria abasacha barenga abasacha bakoroku ng'a totomeni engaki eria abasacha babwate gento tokoroka ng'a all authority engaki eyo omogaka nakorora egiakorora noe no mong'ina gakomenyoka gakwagora ekiagera omogaka okorire ki okwanire engaki eyo abange tibayaikereti abang'ina bechingaki eyo nabo mbaise kobabekera koba amasikani ekiagera mbatemete komenya chingaki chinkongu mono naende bakaba baitongo bagakini abana oise kobeka abakungu beka gori kia bono igo bagotama bonsi babere chituka toise koreta abasacha bari bakare bono bari bare gokorora erinde kiaere kera koreta omokungu tori kobori naende kera goteba ng'asoka korwana aretire omogeni no question nabo yarenge igo ririkare aende ogotebi ng'a morugere akungu mbaigweti pointi eye ngoteba naende gwakora gintu kieke naende kwaruga omochani ororekana obosi bonyirete yani okoria omogeni iguru gose naende abagaka bagocha na bamura bamino bagocha kogamba ekina kiao naende gwatebi guning'ogosa naye abamoinyori ng'a gente eki nkeraera buya noe mbona bontaete gotebia abang'ina ng'a wherever a mistake happens nonye nekero omosacha agosete karamanya ng'a oyo ogosete n'omokungu ekere tureti yaikaransire
point hiyo ndetaranye kubaka bono karama nyanga magoso na bogo tebi ngena gosa lakini ayo mukungu ngakigwakora ika toko kumurembera isigo naende kera bako murusia magoso go bako goseri gojiaria bako tebi ngakwagosire sana karasi kwa gojiari turakwane ngana yao bamanya ko motebi ngari musengwa akoraki ngwa itania hiyo ni tradition ya ito, sijui kama umenielewa hiyo, lakini najua inakaribia yetu ya lugha yenu. Nakaribia yenu. Yaani wanawake hawana sauti katika tradition zetu. Hata bwana akikosa, nani amekosa? Ni mwanamke amekosa. Lakini namshukuru Yesu, ekiagerere kera chage togotoleka, he never purposed. Ingana etelio mwana bwo gotoleka somo sacha. Akareto musubati omoiseke omwekungi elindo ndetacha goteba ngano ndugate to omwekungi akaiboro moboria. Hallelujah. Yani point hiyo nde baigweti in the plan of God asokorento bokonyi asokorento gotoleka. He did not use the strong, he used the weak. Tatumegete ne chinguru iga tumegete vitari na gentoki ne chinguru nabanta keteko bateringa. If you feel that you are so weak, mistreated and persecuted, remember God is your strength. Nyata nere gentoki chinguru chiao chinguru chiane. Sometimes no nyena se kanisa bangina mbara nyora such strength, such voice. Kanisa nere ko majigotwara some freedom, lakini mbara nyora. It is not there, but I'm happy that in heaven they will find it. Abakungu baise kogoza iguru bakino nyota iboretwe naende no nyota abinete. Ekiagera the climax of your enjoyment is in heaven. Ani gente kero kibangi nambaro uchi kusene point bakura beke ngoro e baro chenga ambwana ta kuoga bosai ko ngende. Kera moko genda sichi kanisa jaito asoko nyora abasacha abange ne pa. Lakini asoko nyora abakungu abange igoko banyore kanisa. Lakini abasacha abange gora banyore pa para gotara. Lakini iguchi mini singa men and women have chosen Christ. Na basacha bachoriro gotoleka abange babo bakuramwa oyuo mokungu okorireki omugambeire onyoko gamberwa kwa bakungu gokogera tochigoro na abairo musacho mutanga ni ogoita bagamberwe gichangenda igoro. Yani muri kontera montebera ngmina mongo moyo. Yani gaki obara choga ki igege nteke monde shua ngeringa nyasaye no morisione. Psalms 23 verse 1. Omonene no morisione tinkunyara kuremerwa kende nigago ntimokeria asobo nyansi obobese igago ntimokeria asobo nyansi obobese nakonda asa macha makenonoku akuongora ngora ebukuyangire koigoka ya twerwa e point nata geteneri entangani ngaki God nyasaye no morisione nimba eresa ke igabana banyasaye igotorense yokoragirigwa tukabanse yebibe tukabanse yenderi ankongu gochaige bire chambito chandete but one sure captain ogotora korwaroro torwaroro igakoro kungo nyasaye tigamba kaninga abaruoti bakare engakieri abo farao taririoka gabare ngabaruoti naende morandio minto igoba abalire ko bachinyasaye they were gods. Ekiakwana taliko nakobeka abantu kando bachigweti ogochika. When he speaks slow. Tari ago speak constitution ya constitution igotera baro igago speak ro keria ikago etia igo kiabeire gentoki kiabeire ogochika
naende noge koba goika asara akwere no yonde nera etia yango ayaye. Lakini Farao gaetia ayaye ng'abantu bachire buona gakoboria Abaisiraeli ng'a Nyasaye oyu mogoteba uisi orabarusia soko boko kwane. Nyasaye akamoteba ng'aki momura inje tindi kogotema tatigangora akoa libaga in 10 plagues asama akwarenga 10 kama wabotemu asama aku 10 agachakira bari morocha manyinka akaera gochira manyinka agatebe kitari gento lakini amanyinka naramukarete agaika chinsuna akarangia barogi baje bagachigotema korosi chinsuna fasi inchabuta Genesis 7 verse 16 barogi baje ko bachigotema korosi chinsuna aiga banoembara bakamuri boteri ng'aki we nonye kore Nyasaye ekekero kine kiara kiango kia Nyasaye toise gwetani ango kutore lakini momurori naenda akaenena Nyasaye kama mokorere gento kio moerio ekirito kobwa byonse lirikare egento giasikire negento gekoro kunga fast ponis barabimo igwete abatangi onyembono mbachaire onyembono basikire lakini kare igo bare koe gwobore megisitura tibare koreng'ani n'abande igo babwata asise itogusia babwate getamero ng'a onya itanyoko anga abande ng'ai mware goeta ekina kiege sikio mogusi onya itanyoko anga ng'ai mware goeta iruka karo momura asa basacha batebanga oyo nero gerete kango eta chitureti na inche ngaro kwa mosacha ngware koro kwa mosacha no ikichi nyaruka teni onye toranyoro mwana okoro kungaki ndera toko na kobaremi yake nga na baiseke na barabu n'abantu enyaruka na bego korete rigoti momurata na koreta goti ngo chibongina ngiara agotoma ndera moko na gochange lakini kibunge kingira anywera lakini lirikare ya renge ngatoto mani bakamanya gweti banogo chikakogo tebanga ebitangi ngabikwe fast born siguritae faraga kagane gosori bigachakira mwaye na lirio mwana mutangi nero uri kobo muruoti tari gwake rukure chimo gwaka rero onye kwa iborwe nyomba yeke ruoti naenda ya ne fast poni ayo automatically ne president no utagende sukuru ne president no bomorebi ne president no bali maya ne president no bali chara aya ningiore ne president privilege ile rote yo bono omunyamwando yagakwa ne twitongwa binde muna bono biri byare konyor gwetera ase chiombe ne binde ekero byare gokwachiri ne chinyasaye chiaba chiagure bono ekero byaku gikabekerere kenene Misiri lirori Faraga teba ng'ayaya aba bagoita bakachinyasaye n'abatindi basubure bagenda arari sobo nakigekogera bamura bari batera bujangaki Farao hata ukatae Kanani tunafanya nini tunaenda na banta getemba tebinga muntu tayora kobere gitango ekero kwa muire no monene Nyasaye gagukorusia agoikio buruti bwa kare na kare na kieke omandi atobe statement getengaki plainly twensi n'abanya bibetore lakini oyo obeire magega ya Yesu komobwati no matter how sinful he is no matter how cursed he is no matter how demonized he is that person must achieve heaven ani mutate ba amina kibana magongirira bobega kigo magwete point tari mang'ana kyo chaire tari mang'ana kyo rusiri moyo ekero kwabeire magega ye captain ekoro ku Kristo Yesu eswali tiyoko genda igoro nero na yorange to genda igoro is our sure captain yagenda namba 2 yateba oyo iyago teba ng'anero kuna chama ng'ana kana chirenga na korusinsa akobeka sara akobeke Samuel
75 verses 6 and 7. Yagoteba igasomango. Somango nyigwe. Somange kebunge kyo. Nsome chi point isatu. Mbali baga mochikwoto molero. Ngaki yagoteba. 75 verse 6 and 7. Obonene tibolikorwa mocha. Wanene mbolikorwa mocha. Gosekorwa bosongo. Gosekorwa bosongo. Gosetibolikorowa ase bituna bye. Gosetibolikorowa ase bituna byaki. Bieroro. Bieroro. Kolende Nyasaye nero kona chekina. Baba Nyasaye kona chekina. Okeyo yomo. Okeyo lyagwancha. Na umokereri yonde igoro. No yondo moimokereri igoro. Na kiagoteba ngaki gutanga ine gochimotwa. Tokaga nganaje bweko gutanga na rioka. Itukondiro gocha koira nigunse abande baimokereri gugoro. Ngoko na cheki nekyo Nyasaye. Rero koro monda tokaga gora abo monda miaka yote. Engaki na bego ikokoira nigunse bari gwachaete bare tugoro. Bari bare kogosabirira na ayo koreki obasabirire. Nyasaye okonacha. That is up to God. Ekyo Nyasaye ogokora. Koko na gosaba asore. Manyanga Nyasaye ngo igwaro gosaba. One time. Na bago korusili bume. Agokore kobo muntu. Na endo gwanja taliko gotigera abuoka. Abegi kero kinkaranchete. Igago koira bakaigoro. Na endo chigotara. Ali ase bikoro to bitatake ama ase parere ye tahabu. Ama goraya itasare geta ko be bikoro toime. Ko batebinde ke ko gara tuabe ke bikoro to. Ama gorasa regete. Chinda chiariete. Ebiara bikagoka. Wano nyabeke bosaigo. No na yo gosoka. Oche bikoroto mbitorete tangiro kabasaja onye totabike tie bikoroto onyabeke bosaigo no nyo yo kware koira ako gotebinga karagenda ninje nkorengereri korweria akorimerie simbi. Ne rongi ne konyete merondo sana. Ndoma etento bwa merondo yaite ngo bochuma boke. Bochuma. Abantu babwata chinyama chinere nabakungu. Tokonyete Nyasaye. Asobo konyo bwa Nyasaye ne ringa ntoike igoro totabwatie bikoro te bio binobo tabu amagorare buya achencheirie mebere totara asomo chibwe tabu onyaka nyomba kari kago begete chitaeri tori koigwaso ine bikoro to nyomba kogo ikaigoro nyore chitaeri ne chie tabu aronga igo so baise korusio kogoro kwao okogorora arusi I think kini Nyasaye namanyete ko prepare bintu paka Paulo atebanga kiria maisa atana korora obongo butanyare korengereria esabu etanyare gwagika ebina bie bintu Nyasaye aroseiria abantu baria bakorete gintu kieke bamwanjire bintu biri otanyare goikere esabu bire beyond your imaginations ebia bana bake bako imagine bakabagenda Illuminati barengereri ngegari enene obogimano gotware pachero egere baru monteke ngwanso baegwa things are beyond that I wish bare gwake esabu barengereri obwa igoro isigireta tani that anyway igona argo tebanga Nyasaye nero gotokonya bona asengenje ini ntebe gento kerega naga ninsome iga igumune point ya goteba no crisis stays forever crisis igotima ati munanda beke muchando toyo okobororo goikariri kare na kare gosoko migana tikoyo it always comes to an end after given time. Kero mochando ngoikore oera chingaki chiaye gachiaerire unabona corona nchatumiga tigaerete yes bone gito bwata ne mbure koira abantu terigocha gotulioka nechete nene onye no murakera no rora agenda sigisimantis ebintu abigo change no crisis stays forever naja asenka yao asabantu bao asobogima bwao asomo chando ryobwate problem eriteligo stay forever Nyasaye ngo charo kora gintu kieke oye change ngorande one of my far distance cousins akaruki Sumu
ekera koira na korwa sare nka akanyora mwaye sambire omusani akamokonya riri mware goteba ng'a nerigete moro agacha ne slippers abegete ne sati agacha nero kakonyetara akura nyumba yaye lakini tabwate giakonyekorera ye chitairi yare no mundu urenge akarora chitairi nse ekenyoro gikamokonya kubika akanyumba kanga agakebu gamokoro kagachuaku akanyumba kanga agachuaku omukungu akamutama akagenda n'abana akamutegekera kanyo mukungu onyorire onarire obogima buria bwatebesa obototo lakini egintu ngokumia ng'a buna achete n'esati naende rero gabwate chiombe atoetaneti muchando ori togenderete forever paka mokayo ori otamete osinyirukoirana agenda kumuoyia amotebi tinkonyara gocha amagoso nagokorerete ng'akiare namanene ekere problem yabeire mino. No problem stays forever. Nyasaye lero murense lero mumigire a time comes when you will forget your troubles. Engaki yungo korere gento kieke ngo etere engaki yoko ruara nero ne engaki yoko buena nero engaki nero mokora konya abanyagitari chibese ne engaki nero batakorore oseba no ma noinyorete engaki geta abanyagitari bakonarete bune customer bakonarete bune customer kiagera wiki teko erotara koraki okong'anya koroka kwamenya narari ang'enya na gitari. So no crisis stays forever. No nyene kare crisis kere God is still in control. Na batebi ng'a engakiri abasaja barenga basaja mugakondere akarwara monginango chiarenge kanisa lirio kimu yarenge no kogosoko nene ona lindo mugaka kago chere igabetereti ngakende ngeyo tari rero mubwate right yo gukana ngatogenda topimu tari gopimu mugako yu finally agagutuka mutindeka ekera gutwa mutindeko monginera ondoge tange miaka 5 ekero mongino yako genda ngatiga ngende bona nyagitaria ngene kindore guseninde ndwe akagenda chinyagitari sano agatoka ngatarwareti no musacho yana kiakwete bake kadi ya kliniki na bekoro kinga igakwete HIV ngakimogo tebinya sai yani genteke muri ko igose ine point amidite crisis nyasaye ga murinde tata koretiki atarwareti naenda atamanyeti paka noene raga sinyikwege na ngaki toramenye no monto rwarete naende tomenyete kawaita lakini ntarwareti iko batamanyeti gopima aende ogenda asigete mbime nyasaye no morisione tingokora gento kieke tingoremerwa nyasaye na barege yama gotebanga no state or situation of things that is beyond recovery. To basa gukabanga enjera nero e situation nero more etanyare kubweneka abantu bari bagotebanga ntwase twaikire bona bakonye mbokora tiki mboyo na kingora abairani asapura muboire apura mwekera nyasako mokonya igarenge menopause yani oyumokaye sara garenge menopause times 2 plus 5 sabu yuma etengwana esabu nera sebuku menopause 45 times 2 90 plus 5 95 nariago tebigu nganonyoro mwana menopause times 2 plus 5 e situation eri no enera iranere tingaki gakyo mo maraika tako gesi inche nagotire na asuna nirichimboto binte bimbiyo naende nche nararetero mugako na bakungu anyorero mwana mware korora korugoro mate bintu binde mbere bitari comment asebu kunajo comment asoko manyanga na bairarere tigo tari sara asase kete bosego nerimaya igase kete ngamonyo tingo moretero mukungu akanyorero mwana gosenje nimbwate gesa kumoche konte binje sai na suna jimbo tongo mwana naro
lakini aba togoteba ng'a with God no situation, no state is beyond recovery. Na kiagotebera aseruke yemo 37 oteba ng'a with God nothing is called impossible. Ase Nyasaye gento ngeyo okoroka ng'a ngegokoraki ngekonyarekana gento ngeyo ikoroku ng'a ngekonyarekana nkora inyorande omorandi tenena omorandi oyo ntatapi lakini otu asoma kome university agatiga chibao are korosie cabinet eri okogokera okabori ng'aki ngibona abantu bago ng'aki bono emiaka eye nere bona abantu bakogenda sukuru, lakini when it was too late nariaro omorandi buya muri abana ba Nyasaye mbara mwarusiri moyo murabake gotobwa yani oruseti moyo ng'antu esukuru nchaerete nabora anyoro buno obochingo bwate kera achiche nabokogenda mbara mwarusiri moyo ng'a intu notogokwera gusia nabora anyoro buno obosenchi bwao Nyasaye nabwate birengererio bietaneti abo abantu mbare banyura maruba kabero kirenga oyo bono tagotiga marua oyo nayo gokwana bo oyo bono tagotiga bakungu oyo nayo gokwana bo oyo bono tagotiga kobongi basacha onarire okoranga ne dosi yaye oyo nayo gokwana bo ase Nyasaye situation teyo ekorokunga it is beyond repair ya Nyasaye no morisione tinkoremerwa abo bare no kwegena go bakogenda no kwegena bosio na kitu abekeire gepindi kyogosaba bari twegenire tochiche tosabere ebinto bire binene and God will help us. Kora igunda abande bagoteba ng'aki ebinto binde mbira abantu abamokorande bire bikongo buna bono enkoko nintigi buna bono ensu nintigi bana ba Nyasaye tigangotebi ase Nyasaye ensu nere gokogecha naende yatioka bakakwaroka ase Nyasaye enkoko nere gukugaragaria naende ririe gosambwa watama bakawachi koraro mochio mwagori musuri akoraki yaera nkora inyorande bono bunanje na ibore twasomo chibwekeroro twakinerete naende go nanje te changa nare ngwaka nare ngomopira sana nare kogenda getinta gachuteti konga chuteti na bangwako mopira 5 to 6 hours ntari korosa tari ongo tindanti nane ntware ngegesa kukigo tinana igo agachanga akuna nginyorete nane kero na abatise twe agachanga akuna kaibete kabere gatatu ntaratiga airiri ravuditi lakini bonege kare gotioka yongo igungango nda sense ngao tiganchenji ngenda ngao ngoyu ngorete ke konekyo Nyasaye no situation with God that is beyond recovery egento keribwanje temotebi ng'aki no gekane taro naende no bwate chisababu chingiya Nyasaye no mong'aini ore kombua koningianjete bono gongo gosabaiga inche ningianja bunangianjete ayarigi chimbinu onkonye watebanga katika jina la Yesu nimesema na kuamini mulikoteba na moteba amina yani gento muri mumanye tigo sabayano ngotenga bono abanyagitari barangana tari banyagitari bako gotigi gento abanyagitari ngokwanera baro omonto bakekero kego chikomoita naende omonto oyo atebanga igokera achikeng'ite gotiga kora kutindi gokoraki tindi gotiga but with God you can do it nagiye kogera tubwata Nyasaye kwana korro monto gete amanyinka aga mwangete mwaetanete otari koigwo mokwa buya onkonye gonkwane nyarebe ng'a kwani naende mwanjira ni aserie tari ya Yesu egento ngere no manyete ng'abakungu mbara bakoro banyuomera tiguriri bare kobetererigwa akonyuomeri guri sacha tanje tipi no manyete nonye mbono mbarororo asokerete gosomo sacha akonyora bwato mokungu okoranga aga macheti komobetererigwa gosachiete komong'aina akamotarera nera bwate bwangire kogena ndi bwangire gokwa no maete buno gosaba yogotebi ng'ae Nyasaye
na arorire tari gukwa utagongonya mwanje tari ngango nyomando yungorete ki oyunganje teno. It is God ogokore a miracle iyanyarekana kwa mwanja buna akorete ki bunari. No situation of things. Anyway, ochiaba kungu barabungura ateba bari ngama ina aro nonya nasogeta tindi ko moigwira bitengaro rinde nasingenjo tu asogire ngirinde ndakore musacha ta goteba egintu gucha kumumanyira na matendo agukwarasya iko kwa muruziri moyo agukurutana no kurama abana iguru iko bono kwaerire. Anyway, nje mongi nyori binte bi mwarandi kwa sense mende yo nabi kuoterani esengenjo bikoro kunga family life crusade. Yamanya gontebinga no time is too late for God. He will always do what he promised to do. Ngakite yoko teba ase Nyasaye ngachiarire pi. Ase Nyasaye na bago kora keri ariete iranga na kore gento kiege. Na gekore. Ako tebi Josefu ase chindoto nga nobo monene. Abande mbago tugambere. Josefu manya korusi kusobo ekera ireira abande ndagera geti. Omanya kubwatwa litanganio chakire ngoroime otugutwe ngoroime no agocha kobera monene. Omanya korusi kwe ngoroime abaisi bake sabo mwisho korokuyudo mongaini otebanga wae kani wikira kwa burata ande turagererigu rano chibese chiro toni mwisho wake sabo ye chibese moikoyo kabisa no akajiaka bakamuoni alia sao nigugo chibona aoniri no agocha kosomera abe kingi. No way. Amanya kogenda chake mirimo ya nyomba ire yabaiseke. Ya nyomba ire yabaiseke. Igari nyomba no ago chakorwabo monene. Lakini renda akeige gesike kamachikoba akeiga. Mukomo ruoti akamwancha kobuomo ruoti. You know that ejinege sisana. Egesio esense. Asense ekinegesio. Onyore kwini gekoretaki. Unabono mukaru tatirimboke gocha ko mogoreria maiso moterio mento agotebi ngo muroyo turi omuya ko bwaruto nabo baise gutantana lakini muroyo taje gutantana agatarero bonyasaye akamanya gokobu bakechera no agocha korwa abo monene kumbe Nyasaye re it is not too late bona liako muri spiritually na ndo mubeka kwa monene Misiri ensenge ni pi. No circumstance, no time can hinder God. Hakimwara teba mina bunaje kigitaka gokonya ekiagara konya gwakuro moyo nga intu nonya nango batumbetie intu abatoroje buna chikaraya ango yuo go gakinga kibono na machi kokotebo bena atigire nango yuo ango tariere Nyasaye. Yamanya gotebanga no strategy set against you or set against God that God cannot bring it down. Enjeranero montago korobereri ngaye aye gotoko gokora yani abarogina bakora chipurani botuko bakobekera mariogo bweli bakobekera ayande getanda bakobekera ayande bitabu bakobekera ayande para bakobekera ayande asogo chegas bakobekera ayande biasara oyo korokoyo Nyasaye goikaete nande goikato boe. Haleluya. Nyasaye nerero igomba tebi abana ba Nyasaye asobogi mobotore na barabwo igonare ko basigeta rero onye kwa mochorire Nyasaye aye no muntu bwebisie binene onye kwa mochorire Nyasaye aye no muntu bwogo seseni gwoko nene onye kwa mochorire Nyasaye aye gokoro kwa anipoge po literi bana mwana koliwa onye kwa mochorire Nyasaye aye na batana gokogosa onye kwa mochorire Nyasaye aye na batana gokonyinyera onye kwa mochorire Nyasaye aye na batana gokomogorera aye no yoro chibosio ogosemeri kwa gongo koreteki ngoro Nyasaye sesenie ase Kristo yora maboritu. Farao hata ukatae Kanani tunafanya nini? Nyasaye itobuko bwambu yamono twasabire kiagero toe togosemerio konene ase nchireri totakagereti twasabire ngaringaneri riago ritore miga
naende abange tomente chinguru chiokwegena igereria nonye situation rero yarenge yembura abantu bagogo baichire baganyete ring'ana goseseni kero yomo yorenga naende omutabokirie ebinto biaja biria bwatogoseme ng'a eki naki nyigwete Nyasaye angorere na bandu bande bonse bagochikona chekina baba bao osetie gisambo ase okobakora ko baba bui buna abantu batakagerete abantu mbararoro baratiga amarwa Nyasaye obakonye abantu mbararoro baranche esabato Nyasaye obakonye abantu mbararoro barachenchie ebinto gete bitari ebija bang'anye korwa emechi batiga abakungu gete batiga abasacha gete banachekina baba bao Nyasaye obakonye ori okobasekerera ng'ati gatorore gose naende mbairana basokigwe ekiagera aye Nyasaye tosinyiri. When people are coming before you tobasa gotiga basokigwe na abande mbarega barabakuru chira chiabo taraikirani chionse echindo monene gwakorera ase enchera ya bene rero twabainyoire in a special way obainyore chira chiabo ase abana babo obainyore chira chiabo ase abakungu babo obainyore chira chiabo ase abasacha babo obainyore chira chiabo ase ebinto biri bagokora bamanyete ng'a Nyasaye nkobakonyare korancho monene totigasa ayo kobwa mono kune chingoro chaitu chigwanche chitabo gotoreka erinde bari totakageire ng'anto babao na into babao naende togokorera emirimo yogusieka omogano bwense twasabira ase Kristo oyora mabori ito. Amen. Get the point. Take a step forward.